Вера Васильева алӑ ӗҫ ӑсти 40 ҫул ӗнтӗ йывӑҫран тӗрлӗ илем касса кӑларать. Вӑл шутра 35 ҫул ҫак ӑсталӑха ачасене вӗрентнӗ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулин те чун юратнӑ ӗҫне пӑрахмасть маҫтӑр. Тӗрӗ музейӗнче унӑн пултарулӑхӗпе паллаштаракан курав уҫӑлчӗ. Вера Васильева Ӗпхӳри педагогика училищин ӳнерпе графика уйрӑмӗнче вӗреннӗ. Йывӑҫран касса илем ӑсталас ӗҫе ӑна шӑпах унти вӗрентекенсем илӗртнӗ. Вӗсене Вера Васильева паянхи кун та ырӑпа аса илет. Пӗчӗккӗ чухне эп йывӑҫпа касап тесе те шутламан, ӳкереп тесе те. Ӳкерме юратнӑ-ха. Ҫавӑн пек училищӗре пӗр ватӑ старик пирӗн руководитель пулса ҫав, наверное, пире вӗрентсе ярса кунта Чебоксара килсессӗн институтра Столяров Николай Анатольевич руководитель пулса дипломный унпа ӗҫлесе. Вера Васильева хӑйӗн ӗҫӗсенче чӑвашсен пурнӑҫне кӑтартать. Хресчен кил-ҫурчӗ, чашӑк-тирӗк, теттесем, тырӑ-пучах, кайӑк-кӗшӗк. Ҫак илеме хатӗрлеме чылай аппаланмалла, тет ал ӗҫ ӑсти. Кашни хурӑмӑн пайне тирпейлӗн кассан тин ӗҫ хӳхӗм, илӗртӳллӗ пулать. Алла диплом илсен маҫтӑр Пушкӑрт Республикинчи пӗр шкулта рисованипе черчени вӗрентнӗ. Ачасем йывӑҫран касса кӑларма вӗренес кӑмӑл пуррине пӗлтерсен вӑл ятарлӑ кружок йӗркеленӗ. Арҫын ачасем унта юратса ҫӳренӗ. Шупашкара куҫса килсен вара Вера Васильева тӗп хулари шкул ачисене йывӑҫпа ӗҫлеме вӗрентнӗ. Института поступать турӗҫ ҫав направленипе, диплом туса ман ертсе пынипех ун пеккисем те пур. Халь 30 ҫул, 40 ҫул каялла ҫӳренӗ ачасам звонить тӑваҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Питӗ нумай ырӑ сӑмахсем илтетпӗр. Вера Васильева ытларах ҫӑкапа ӗҫлет. Вӑл ҫемҫе, ӑна касма ҫӑмӑлрах. Апла пулин те ку е вӑл кӳлепене тунӑ чухне чылай вӑй хумалла. Ҫавӑнпа пултарулӑхра маҫтӑра мӑшӑрӗ Станислав пулӑшать. Ӗҫлеме меллӗ пултӑр тесе гаражра вӑл ӑна валли ятарлӑ кӗтес йӗркеленӗ. Шӑпах унта халь илемлӗ, кӑмӑла хӑпартакан, шухӑша яракан япаласем ҫуралаҫҫӗ. Ун ӗҫӗсем вообще ҫынсем пурте восхищаться савӑнаҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ. Ҫавӑн пек работӑсене пурте савӑнса пӑхаҫҫӗ. Кил-ҫуртра йывӑҫран тунӑ япала пулсан хӑтлӑ та ӑшӑ. Илем касса кӑларасси хӑвӑрт пулмасть. Вера Васильева халь тивӗҫлӗ канура пулнӑ май ун юратнӑ ӗҫ валли вӑхӑт ҫителӗклӗ. Чунпа тӑрӑшнӑ чухне пуҫра ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуралаҫҫӗ, кӑмӑл ҫӗкленет, тет маҫтӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Наталья Егорова, Вадим Владимиров.